Sakantinan pringnam, ia namgipa somoiko man·enganina Nokgipako mitela, aro sakanti knachimsoenggipa aro nisoenggipa sakantiko ia pringni nambegipa salamko on·a. Salam. Da·alna ra·bagipa sastroni bakko poraiatna. Gitrangna nambar 150, pod 1-oni 3-ona. Na·simang Jehovako mitelbo, uni rongtalgipa biapo Isolko mitelbo, uni bilni bangbango uko mitelbo, uni bilake dakanirangna uko mitelbo, uni namen dal·beani kri uko mitelbo, singgani gam·achi uko mitelbo, knal chongipachi aro knalchi uko mitelbo. Ia rongtalgipa kattarangko poraianichi sakantina patiani ong·china. An·ching Nokgipa Isolni bilko bi·e ra·chengna. Salgini Isol bilaksranggipa salgio donggipa chingni Apa, de·doako, mitelako aro rasong on·ako man·na kragipa chingni Isol. Apa, ia namgipa pringna nang·ni chingna ka·sachakbeaniko on·enganina Apa nang·ko mairongpile mitela. Apa, chinga ia a·gilsako dingtang dingtang neng·nikanirang baksa janggi tangna nanggenchim ong·oba, Apa nang·ni ka·sae simsake chingko rakkienganina Apa nang·ko mairongpile mitela. Apa indake salgimikni bako na·an ching sakanti baksa ong·bo, indake ia pringna dingtangmancha nang·ko mitela, indake ia somoio chinga chingni pamongchi nang·ni namgipa kattarangko jekon ra·baengachim, Apa na·a uko to nongaha, na·asan uko bilake jakkalkuchina, indake ia somoina nang·ni dilani aro patiani chinga sakantini kosako ong·kuchina, ia nang·ni patigiminrangna nang·ko mitele, Gitel Jisu Kristoni bimungo bilko bi·aha. Amen. Da·o an·chingni nogipa Miss Greti Maya Disira uni Isolna ring·mitelaniko an·ching knanggen. Uni ja·mano joljol an·chingni pamong Tra Hana Mary R. Marak ua Isolni namgipa kattarangko parakatskagen. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे ही बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे ही बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। योग्यता से भर के दिया है अपनी दया से तूने मुझे। धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Changsatai sakantinan pringnam aro ia Robibar pringni olakkiani bakona sakantikon Gitel Jisuni bimungo rimchaksoa. Ia pringni bako an·ching Isolni kattarangko chanchirimna, an·ching Isolni kattaona re·bana. Ia somoini bako anga pilakna skangba anga Isolni kattarangko anga jinmana poraiatchenggen aro poraiani ja·mano anga kan·dike Isolo bi·gen aro an·ching chanchirimaniko dakgen. Da·alna ra·baenggipa Sastroni bakara Parape·a odhai 2 pod 18-oni pod 28-ona. Parape·a odhai 2 pod 18-oni pod 28-ona. Aro Taiatirao donggipa mondolini sa·grena sebo, Isolni depante, jeni mikronrang wal·sari gita aro ja·arang ching·gipa pitol gita ong·a, iarangko agana. Nang·ni kamrangko aro nang·ni ka·saako aro ka·dongako aro dangdike on·ako aro chakchikako aro nang·ni ja·man kamni kamrang skangna bate bataha ine anga uia. Indiba angni nang·ko manengani gnang. Chong·motan an·tangko katchinikgipa minggipa me·chik Jejebel na·a on·a, aro ua angni nokkolrangko til·ekchina aro mite dakanirangna kritarangko cha·china skie brangata. Aro gisik pil·china anga una sal on·aha. Indiba ua uni til·ekaoni gisik pil·na sikja. Nibo, anga uko ge·sa tuchakanio gala, aro un baksa til·ekgiparangko saknabeao gala, uamangni uni kamrangni gisik pil·jaode. Aro uni derangko anga siachi so·otgen, aro angan gisikrang aro ka·tongrangko sandigipa ong·a ine pilak mondolirang uigen. Aro anga na·simangni kamtangtang gita na·simang sakantina on·gen. Indiba na·simang Taiatirao donggipa sakgipinrangna badita mande ia skiako ra·ja, uamangni ina gitan Saitanni ning·tuanirangko uigijagiparangna anga agana. Anga na·simango gipin balko gatjawa, indioba na·simangni je gnangkon anga re·bajana kingking kakket rim·sobo. Aro am·gipana aro bon·kamaona kingking angni kamrangko rakkigipana anga jatrangni kosako bil on·gen. Aro ua silni gol·dikchi uamangko nirikgen, jedake indani me·dikrang be·kninga, jedake anga Apaoniko man·aha, aro anga una pringprangko on·gen. Na·skol gnanggipa mondolirangna gisikni agananiko knachina. Ia kattarangko poraianichi aro knaanichi an·ching sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. An·ching Isolni kattarangko chanchina skang an·ching kan·dike bi·na. An·ching bi·na. Rongtalgipa chubatao donggipa chingni salgini Apa, Gitel chinga nang·ni rongtalgipa gisikko Gitel na·a chingna rudapchina. Aro ia somoini bako Gitel chinga Taiatira mondolina Gitel nang·ni seatgipa chittini gimin chingna mondolina aro chingna sakanti bebe ra·giparangna mande jatrangna nang·ni on·gimin chingna ia kattarangko Gitel chinga chanchingon chingni gisik ka·tongrang rongtalja, na·a rongtalatchina aro chingni chanchianio Gitel na·an chingna parape·china. Anga an·tangko aro chinga sakantiko ia somoio nang·ni kattarangko knaengon chingni gisikni mikronrangko, chingni gisikni nachilrangko na·a o·china. Chinga an·tang nang·ko pakwate, pilakko mitele, Gitel Jisuni bimungo bi·aha. Amen. An·ching mija re·anggipa Robibar changgittam joljol an·ching ia Parape·a ki·tapo segipa mondolina Gitel Jisuni seatgipa chittirangni gimin an·ching sermon series-ko dakenga, jedake an·ching Ephesus mondolina seatgipa chitti aro indake Smyrna aro Pergamon mondolina seatgipa chittini gimin an·ching niangaha. Indake da·alo an·ching brigipa ia mondoli, jean Jisu Kristo ia Thyatira mondolina je chittiko seatahachim, ia mondolina maini gimin ia chittiko seataha, uni miksongani aro iani nama kattani gimin an·ching chanchianganiko da·o an·ching dakanggen. Uni gimin ia somoini bako anga chanchianiko natna gita skang, anga mingbri sing·anirangchi anga da·alni chanchianiko a·bachengna gita sikenga. Skanggipa sing·aniara, ba iani gimin an·ching nianggen, Thyatira mondolini obostara mai ong·achim, iani gimin an·ching nianggen. Gnigipao sawa Jezebel me·chikara, iani gimin an·ching nianggen. Aro gittamgipao maia skianirangko ia Jezebel me·chikara mondolirangna on·engachim, iani gimin an·ching nianggen. Aro brigipao maia mikrakatanirangko ia Thyatira mondolina on·aha. Aro mai miksonganio Jisu Kristo ia chitiko seataha, iani giminba an·ching kan·dike nianggen. Pilakna skangba an·ching ia Thyatira mondolini obostako ba ia Thyatira biapni gimin, songni gimin an·ching kan·dike niatna. Ia Thyatira biapko an·ching Turkey a·songo, jeon Istanbul songjinma donga, uni south-o ia Thyatira songjinmara chel·gijagipa Istanbulni south songjinmani sepango donga inenba an·ching nikna gita man·gen. Aro ia Thyatira songjinmara ia Parapeo ge·sni mondolirangko janapaha, aro ia janapgimin mondorirangoni-ko niatgenchimode ia Thyatira songjinmara chonbegipa songjinmasan ong·a. Indiba ia Parapea ki·tapode chong·motan Gitel Jisuni seatgipa chitionide uamangara ro·batgipa chitiko uamang man·soskaha. Ia chonbegipa songjinmara bading chiwalanio kam ka·chakram, jeon ba·ra dakani, ba·rarangko rong sim·ani, jeon ba·ra gitchakmrangko rong sim·anirangko daka, uan namen dam rakgipa ua sal somoirangode ong·a. Jedake a·ani me·dikrangko ia biapo dakna gita karkanarang donga. Dake dingtang dingtang jatni ma·manti kamrangko manderangni janggi tangna gita ia biapo tarianirangko daka. Chong·motan iara ia biapara ge·sa karkana donggipa biap aro manderangni janggi tangna bading chiwalanio janggi tangna dongchakram biapba ong·a, jean Antidam biapba ong·achim. An·ching Watatarang odhai 16 pod 15-o nigenchim ong·ode, saksa Lydia me·chikni gimin watata Paul janapa, aro ia me·chikan saksa Thyatira mondolioni ong·a. Je somoion watata Paul ia Thyatira mondolioko visit ka·achim, grongna gita re·angachim, ua somoio Gitel Jisu Kristoni jokatani aro nama kattarangko aganani somoio ia me·chikara Gitel Jisuko ra·chakaha, aro indake ua somoirango, chong·motan watatarangni somoioba bang·a ia watatarangna dakchakanirangko on·aha, aro ia saksa me·chikara bading chiwalgipa chong·motan ba·ra gitchakmrang ba·rako palgipa me·chikba ong·a. Uni gimin saksa business ka·gipa me·chikba ong·a inenba nikna gita man·gen. Uni gimin ian kan·dike talataniba ong·a. Da·ode ia Thyatira mondolira bang·a kamrangon namen nama inenba Sastroni bakoba an·chingna janapaha. Jedake uamangni nama kamrangara chong·motan uamangni gisepo, mondolini gisepo, uamang namen ka·sagrikana, ka·sagrikanio saksa sakgipinna dangdike on·anio uamangkora jean ian dongja inenba agana ia mondolira. Uni gimin uamangni gisepo namgipa service-na, nama kamrangna aro ka·sagrikanina, indake charity works-rangnade maming daken ia mondolikora jeani dongja inenba agana. Aro uandake uamangni je uianio, bebe ra·anio, bebe ra·giparangni giminba iano janapaha. Aro uamangko ia kamrangni giminde Gitel Jisuba mitelpilemina uamangko janapatengachim. Aro indake uamangni chakchikani mo, chakchikna man·ani, je kamrangoba uamang chakchike, dangdike, ka·sae dakaniode uamangko jegalani dongja. Indake ong·miting sal somoirango maidaka ia mondolina ta·raken balmanduri gita ta·rakbegipa jajatanirang, kenanirang, aro indake uamangna dakmajoani ia mondoliona sokbaha. Uni gimin ia mondoliona sokbagipa jajatanirangara badiaoni sokbaa, mai a·selni gimin aro baoni sokbaa, an·ching iarangkoba an·ching niangna. Uni gimin gnigipa sing·anio pangchake sawa Jezebel me·chikara iani gimin an·ching niangna. Ian saksa Me·chik ian Jezebel chong·motan Israelni raja, ua Ahab raja, uan Israelnide 38-gipa raja ong·ana ia Ahabara, aro uni jikgipa ong·a, chong·motan ia Ahab rajani jikgipa ong·a, uan paganni raniba ong·a, chong·motan uni pagipakora raja Isabal inenba agana, Isabalni demechik ong·achim. Da·ode ia me·chikara me·aka Isol Jehovako namnikgijagipa aro uni kosako chakatna sikgipa me·chik ong·a. Da·ode ia me·chiksa mai daka, da·ode ia Thyatira mondoliona ua biapona re·baenba an·tangko katchi nikgipa inenba an·tangko parape·engachim. Aro indaken katchi nikgipa inenba, katchi nikgipani kamko chong·motan Isolni kosako namgijagipa kamrangko ka·na napaskaha. Da·ode ia me·chikara me·aka Jehovani kosako chakatgipa ong·a, aro Jehovani katchi nikgiparangko so·otgipaba ong·a. An·ching 1 Rajarang odhai 15-rangko nigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Ia me·chik aro uni segipaba, Ahab rajakoba agana, pilak Israelni rajarangni gisepo nambatgijagipa, gisik nambatgijagipa Isolni kosako chakatgipa ong·ana ia Ahab rajara. Aro uni jikgipa ia me·chikara namen namgijagipa manderangko so·otgipa, Jehovani katchi nikgiparangko so·otgipa ong·a. Indake ua ga·akgimin chong·motan an·ching pagan niangenchimode ga·akgimin sa·greko olakkigiparang chong·motan idol ba an·tangtangni jakchi dakgimin isolrangko olakkigipa mande ong·achim. Unigimin iako olakkigipa aro iako dakdilgipa me·chik aro iako dakdilgipa, chong·motan an·tangko pale cha·gipa, so·otrakgipa mandeba ong·achim. Unigimin uko an·tangko, Jezebel an·tangko mai daka, jen somoio biko darangba bina chakgiparang dongja, biko namnikgijagiparangkode pangnan so·ote galrongachim. Unigimin gipin Christian ki·taprango seanirango nigenchimode ia Jezebelkora me·aka Jisuni sninggipa Iskariot Judas baksa toaha. Chong·motan Iskariot Judasni namgijana bateba ia Jezebel me·chikara namen namjachim inenba agana, bateba nambatja ine agana mo. Unigimin uni namgijanirangko, uni namgija kam ka·anirangko niatgenchimode ia indakgipa mondoliona, ia indakgipa biapona songjinmaona re·bae ua bang·a manderangko bringbringataha inenba an·ching nikna gita man·gen. Ia sastroni bakrangko ba ia Jezebelni aro ia me·chikni gimin ba uamangni janggi tangani gimin nigenchim ong·ode sastroni bakrangkoba anga aganatna. 1 Rajarang odhai 17-ko nina gita man·gen. 1 Rajarang odhai 19 pod 1-2, 1 Rajarang odhai 21 pod 1-oni 15-ko niode nikna gita man·gen. Aro 2 Rajarang odhai 9 pod 30 aro 37-ko niode nikna gita man·gen. Da·ode ia me·chiksa Thyatira mondolio donggipa manderangna an·tangni namgijagipa kamrangchi me·aka salbakna gita, maina ia me·chiksa Isol Jehovani kosako ua chakataha aro indaken ua chakatna sikgipa ong·a. Uni gimin me·aka Isolni manderangko an·tangchi salbakna chong·motan uni an·tangni be·enni aro gisikni sikanirangko chu·sokatna sikgipa me·chik ong·a. Chong·motan uko evil me·chik ba chong·motan uko namgijagipa me·chik inenba agana mo, ka·namgijagipa me·chik ong·a ia me·chikara niatgenchimode. Uni gimin an·tangni kamrangchi Isolni manderangko salbakgipa me·chik ong·achim. Da·ode an·ching skanggipa mondolina seatgipa chitiko niatgenchimode, Ephesus mondolina Jisu Kristo chitiko seachengaha. Aro ia Ephesus mondolina chitiko seatanio an·ching iano dingtanggrikaniko nikna gita man·gen. Ephesus mondolira Isolni kattarangko skie on·anio, Isolni kattarangko ma·sianiode uamangara chotrangpilemina, uamang namen ma·sia chong·motan sound doctrine-ko uamangna dilgiparang aro sakanti bebe ra·giparangan name ma·sia aro an·tangtangni bebe ra·anio kimkim ong·na gita man·a. Unigimin, indiba me·aka uamangni gisepora ka·saani dongskajana. Ka·sagrikani uamangni gisepora dongskaja. Unigimin uamangni gisepo ka·saaniko nangskaa. Indiba ia Thyatira mondoliona, ia brigipa mondoliona re·bagenchimode opposite ong·skaa. Chong·motan ia Thyatira mondoliara me·raka uamangni gisepore an·ching sastroni bakoba nikna gita man·a. Uamangni kamora me·aka uamangni service-o, uamangni dangdike on·anio, ka·sagrikanio-de uamangara namen namgipa ong·a. Aro indaken uamangni, indiba miaka uamangara maio ja·man chakskaha, sound doctrine, rongtale skie on·anirang, Isolni kattako uianio skie on·anirang uamango komiskana. Uni giminsa uamangara ua somoirango maidaka ia Jejebel me·chikko an·tangtangona re·baonikoba maidaka uamang uamangko a·riksona gita man·jaha, indiba maidaka batesa uni kamrangko namnike ja·rikgiparang aro uo bebe ra·giparangba dongaha. Uni giminsa ia indakgipa obostarangara maidaka Isol Jehovani ka·o nangani ia mondoliona sokbaha. Aro indaken ia me·chikara mairangko ia mondolina skiaha an·ching iarangni giminba nianggen. Aro indaken ia manderangko miaka rongtalgija ong·china gita, an·tangko ja·rikchina gita chong·motan uamangni gisepo Isolni on·gimin niamrangko pe·china, Isolni kosako chakatchina, toromni ba gisikni gita til·ek an·chaniko dakchina gita, maina an·tangan Jejebel me·chikara an·ching a·bachengon ia me·chikni bewalko janggi tangani cholonko nikbaha, ua an·tangkoba pale cha·gipa ong·a. Uni gimin miaka, binade pale cha·aniba miaka, gipinrangnade mamingba ong·e nikja. Uni gimin bia miaka, gipinrangkoba indake janggi tangchina gita wadrataniko on·aha. Aro indake mitena on·gimin cha·anirangko cha·china ua ge·etanirangkoba on·aha. Uni gimin jerangko an·chingna Isolni nama kattao dakna beng·ahachim, uarangoni pangpilenbana pilak namgijanirangko ra·napaha aro dakdraaha Gitel Jehovani kosako. Jegalani pal ia kamko dakgiparang aro Jezebelko ja·rikgiparang, uni kamko namnikpagiparang Isol Jehovani nikanio namen mitchianiko man·aha. Maina an·chingni Isolara rongtalgipa Isol ong·a aro papko mitchigipa Isol ong·a. Indiba papina ka·sagipa Isol ong·a. Uni gimin ia Isolni kosako pap ka·ani aro Isolni toromko til·ekanira Isolna, an·chingni Gitelna, uni ka·tongo saknaaniko on·aha aro ian chonnikaniba ong·achim. Aro Gitel uamangko sasti on·na gitaba miaka, paponi an·pilchina gita an·ching pod 21-ko nigenchimode nikna gita man·gen. Aro gisik pil·china anga una sal on·aha. Ia sal somoirangoba mande jatrangna, ia sal somoirango Isolara an·ching sakantina mondolina gisiko pil·china gita an·chingna sal somoirangko on·enga. Apsan dake ua somoioba Jezebelna aro uko ja·rikgiparangna maidaka Isolara gisik pil·china gita sal somoiko on·aha. Jekai, jedake da·oni ia sal somoirangko niatgenchimode, ia sal somoirangoba a·gilsak inditan ta·rake re·enga. Aro ia a·gilsak ta·rake re·engon, an·ching a·gilsakko salantio an·ching TV-rango an·ching niksona gita man·gen, news-rango an·ching knasona gita man·gen, an·ching salsaba an·ching nama kattarangko, nama news-rangko knana gita man·jaenga. Aro uni kosakon an·chingni bebe ra·anioba an·ching dakrike janggi tangna gita nange. Chong·motan ia sal somoirango an·tangtangko katchinikgiparang, Gitel Jisu ine an·tangtangko, an·tangtangchina manderangko salbakgiparang, Isolni kattako ra·e tol·e an·tangni man·dapanirangna, chong·motan an·tangni man·dapanirang jedake tangka paisa, ba uandake bimung man·gnina da·o maidaka ministry-ko dakgiparangba bang·en ong·kataha. Chong·motan Isolni mondoligniko miaka bebe ra·giparangko mesrangko cha·uenga. Uni gimin brangataona rimangenga. Uni gimin ia on·dapenggimin sal somoirango, ia sal somoirango an·ching sakantinaba nipilani aro gisiko pil·ani aro ia mondolina chetgipa chitiara an·chingni mondolina aro an·ching sakanti bebe ra·giparangnaba ong·a. Uni gimin janggi jokatanina ia sal somoirango kamko ka·ani palde an·tangtangni man·dapanirangna member-rangko bang·dapatnasa da·ode manderangko mesrangko cha·uenga. Iarangko nikna gita man·gen. Jedake an·chingni ia da·o ong·enggipa sal somoirango an·ching nikna gita man·gen prosperity gospel, chong·motan Jisuko ra·chakani ja·mano miaka, Jisuara miaka, nang·ni man·e cha·ako nang·ni kusi ong·aniko nangnika. Chong·motan man·e cha·ani tangka bang·ani mowarangko skie on·ani chong·motan jokatani gimin, janggini gamchatani gimin skie on·anirang dongja, indiba nang·ni man·e cha·ani important ong·a, gamchatbata uarangko skie on·enga. Universalism, chong·motan ia toromrango chong·motan maidaka sakantian ia toromo napna gita man·a. Aro sakantian ia toromona re·baode meka sakantian salgiona re·gen ine skie on·anirang. Uni gimin 1 Johan odhai 4 pod 1-o maiko agana. Ka·sarang pilak gisikko bebe ra·nabe, indiba gisikrango name dake nibo, uarang Isoloni ong·ama ong·ja. Maina bang·a katchinikgiparang a·gilsakona ong·kataha inenba agana. Uni gimin an·chingko ia gisikrangko chekchina gita an·chingko aganenga. Aro 1 Timoti odhai 4 pod 1-oba nike agana. Ja·mani salrango brangatgipa gisikrangna aro korerangni skianirangna gisik on·e, gisik tangtango kamatani dakko man·gipa tol·giparangni cha·chipilachi saoba saoba bebe ra·ako watanggen. Da·ode ia sal somoirangoba an·ching apsan dake ian dakgipa bebe ra·anio atpilangani aro Kristooni re·ekanganirangkoba an·ching nikangna gita man·gen. Uni giminsa da·alo an·ching niatna, brigipao an·ching bon·kamgipa bakona re·baenga. Maia mikrakataniko Jisu Kristo ia mondolina on·aha. Skanggipa podo an·ching pod 25-o nikna gita man·gen. Aro Gitel Jisuni katta mikrakatani ia mondolina aro an·chingni mondolirangna sokbaha. Ua ia kattao maiko agana, chong·motan pod 24b-o nike agana mo. Saitanni niktoanirangko uijagiparangna anga agana, anga na·simango gipin balko gatjawa inenba agana. Da·ode Saitanni niktoanirang ine ia Sastroni bako janapa uni ortoara Saitanni budi aro chalaki dakani aro uni kamrangara misilani ong·a. Mitchiani, kratcha·ani grigipa kamrang ong·a, chong·motan so·otani aro pilak namgija kamrangko iano Saitanni niktoani kamrang inenba ia Sastroni bako janapaha. Da·ode ia indakgipa kamrangko ka·aniara, misilaniara meka Jezebel, sakanti ua Thyatira-o donggipa aro mondolini manderangkoba draengachim. Uni gimin an·chingni gisepoba sawa Jezebel me·chik, iani gimin an·ching nina gita nanggen, sandi nina gita nanggen. Iarangoni chel·e gisik pil·e an·pilanikosa Gitelara nanga, pod 24b-o agana. Na·simangna gipin balko gatjawa. Chong·motan iano na·simangna gipin balko gatjawa ine Gitel Jisuni chatgipa chitio ini miksonganiara chong·motan Jisu Kristoara, Isolara an·chingni mandeni neng·nikaniko uichakgipa ong·a. Chong·motan uamang je bebe ra·anio, je kakketko uiaha, uano mangmang pangchakchina uamangko ge·etaha. Aro indaken maiko aganaha, anga na·simangna gipin balko on·jawaha, chong·motan uamangna gipin bojako on·dapjaha. Indiba uamango je ma·siani dongachim, je kakketko Kristoni gimin ma·siachim, uano chakchike Kristoni re·bakujana kingking uamangko rim·kingkinge dongchina gita mangmangsa, gisik pil·china gita an·pilenbana Kristona re·baanikosa nangengachim. Ia indakgipa, ma·sichakgipa, an·chingko uimalgipa, an·chingko dakgipa Gitel Jisuara ia sakanti mondolirangko an·chingkoba ia somoini bako changsate okamenga. Ia mondolina, Thyatira mondolina, nama skiani, chong·motan nama theology aro sound doctrine-ko rongtale skie on·anikosa nangenga. Chong·motan an·chingni mondolirangoba, an·chingni pilak A·chik mondolirangoba, dingtang dingtang a·gitchakona kingkingba meka, nama skianiko, rongtale skianirangko Isolni gimin an·chingara on·na gita nangenga. Mandeni pilak donue ka·enggipa kamrangara Isolnade donuagri ong·a, aro uade pilakan Isolnade parak ong·a. Uni gimin maina Isolara agana, an·chingna ia Sastroni bakoba Isolara meka ka·tongko sandigipa ong·a ine pilak mondolirang uichina inesa agana. Uni gimin an·chingni mondolio ning·in ning·in kam ka·enggipa, ong·gijagipa kam ka·anirangko, mandeni kam ka·anirangkoba Isolara nika, pilakan Isolnade parak ong·a. Uni gimin uanoni an·pilchina gitasa aganenga. Thyatira-ni ortoara tanggipa boliko on·ani ong·ana. Uni gimin ia uamangni bimungni kri, uamangni bimungni ortoni kri, an·tangtangni janggi tangaoni an·pile an·tangtang jedake ong·a, Isolna tanggipa boli gita ong·genchim ong·ode, Isolara uamangna dingtangmancha boksiskoba on·gen inenba aganaha. Chong·motan Isolni on·anira uamangna bilko on·gen inenba aganaha. Uni gimin bon·kamgipa podko an·ching niatna, bon·kamgipa pot, aro anga una pringprangko on·gen, nachkol gnanggipa mondolirangna gisikni agananiko knachina. Chong·motan iano pringprang ong·gen ineba agana, Jisu Kristo an·tangko pringprang aski gita toenga, maina ia pringprang askiara teng·sugipa, teng·aniko on·gipa ong·a. Uni gimin uni kattao dongkamgipanade Isolara meaka, Jisu Kristora an·tangni bilko on·genna aro indakgipa teng·suanikoba bon·kama salrango an·chingna on·gen inenba ku·rachakaha. Apsan dake ia sal somoirango an·chingni mondolirangna, bebe ra·giparangna ia cholko aro somoirangko an·chingna on·dapenga. Ia somoirango an·ching dilgiparang ong·e, ja·rikgiparang ong·e, aro Isolni kamko ka·giparang ong·e, an·ching sakantian an·chingni gisepo maiaba namgijanirang, papnirang Isolona re·baaniko an·chingko champengode, an·ching da·alo Isolni kattarangko rongtale an·ching ma·sina gita nangenga aro Isolona re·bapilna gita nangenga. Aro jedake ia bilsi gimikko an·ching niatgenchim ong·ode pandemic, ia COVID-19-ni gimin sakanti manderangni janggirang bang·arangan siangaha, bang·arangan saenga, aro bang·a manderangan ia somoini bako saanirangko man·e, neng·nikanirangko, jajaanirangko, kenanirangko man·enga. Ia indakmiting situation-o an·chingara mondolirangara, church-rangara, an·chingni krimarangara, Isolna dangdike on·giparangara, da·alo maidake mondolina an·chingara response ka·enga, gimagimin janggirangna an·chingara response ka·enga, iani giminba an·ching niatna gita man·gen. Uni gimin ia situation-o bang·a manderangan an·tangtangni kamrangko gimataha, an·tangtangni nokdangni ka·sagiminrangko gimataha, an·tangtangni janggi tangani bewalrangni dingtanganiko nikenba bang·a kenjagokanirang bang·en gimaani sokaha. Uni gimin ia indakgipao somoio an·chingara uamangna ka·donganiko ba an·chingara uamangna maiaba dakgipa namgipa kattako sokangatna gita jotton ka·engama? Ian an·chingni sing·ani ong·enga. Uni gimin an·chingni mondolio, nokdango, songsaro, janggi tanganio sawa Jezebel me·chikara? Uni gimin angni personal life-o, nang·ni personal life-o, an·chingni mondolio, an·chingni songsaro, an·chingni pilak kam ka·anio ia Jezebelni gisik donggenchim ong·ode, an·ching Kristona ka·saaniko an·chingko sawaba salrikengode, an·ching ia Jezebel me·chikni gisik an·chingo donggenchim ong·ode, an·ching Kristona re·bana gita nanggen, an·ching an·pilna gita nanggen, an·ching dakmajoani an·ching chena amna gita man·na gita nanggen. Uni gimin Isolni kattako an·ching pangnan cha·na, an·ching Isolni kattako an·chingni ku·sikchi poraina cha·na ningon, an·ching poraina, an·ching game poraina, Isolni kattako poraina, an·ching cha·engon an·ching Isolni kattako an·ching poraenba an·chingni ku·sikchi an·ching poraia, aro an·ching cha·na ningon Isolni kattako an·ching chanchijringani chong·motan an·chingni meditation, an·ching uko chanchienbana an·chingni gisik ka·tongchi uko ra·chakna, Isolni kattako ring·ani, Isolni kattako an·ching ring·na gita nanggen, aro Isolni kattako an·chingara meakna gita nanggen, an·chingara aganna gita nanggen, salantio, jedakode Kristoni re·bakujana kingking, an·ching ia Thyatira mondolina mikrakataniko on·a gita, an·ching sakantinaba da·alo Gitel Jisu mikrakataniko on·enga. Uni gimin an·ching bebe ra·aniko namrengjana, an·ching jerangko ma·siaha, jerangko knaaha, jerangko an·ching dakna gita nangachim, hai an·chingba sakantian mondolini manderang ong·e, bebe ra·giparang ong·e, an·chingba dakna. Isol sakantina patichina, an·ching kan·dike Isolo bi·enba, an·chingni ia bi·aniko dontongna. Hai an·ching bi·na. Mitela Gitel, rongtalgipa, na·an dingtanggijagipa chingni Isol ong·a. Gitel, chinga dingtangmancha da·alo nang·ni mondolina seatgimin chittiko Gitel chinga man·soaha. Dake je chittiko na·a Thyatira mondolina na·a seatahachim, Gitel, chinga sakanti bebe ra·giparangna aro mondolirangna ong·a. Gitel, na·a chingko dakchakbo aro nang·ni on·dapenggipa ia sal somoirango Gitel nang·ni chingna rongtalgipa kattarangko on·gimin gita janggi tangna na·a chingko kraatbo aro bilakatbo aro na·an chingko salantio de·mesabo. Nang·ni rongtalgipa kattarangna nang·ko mitela, chingni olakkiani bako Gitel na·asan pamong·e dilahanina nang·ko mitele pilakkon tanggipa Gitel Jisuni bimungo bi·aha. Amen.